Elevant läheb templisse. Püha jumal. See elevant oskab õnnistada, ta keerab blondi niimoodi kokku ja siis paneb vastu peale. Minu arust on see kõige parem õnnistus, mis ma olen üldse saanud. Wow, see on ehtsast kullast. Me oleme paigas nimega Aurovi. Siin luuakse ideaalset ühiskonda. Täielik kommunism. Meie aasta Indias. Valgustumine. Kanal 2. Neljapäeviti kell 8. Saaks annetada. Heidab ilu peale, ruttu. Läks. Ei.